Ajo keme kadokave aphan tame dome thakme. Labangso alam arjan nanglitum aphan kevan abang ke lahelo je neli pirthe along kaprek kaprek adhorom lapen ajati do. Setame labangso angbong pen isi adhorom aphan neli thekdam longlo, labangso adhorom amen neli chinine lapen ajati ta chinine lapen konat adet along dolo ne. Neli social media along theklonglo labangso adhorom kardom aron abang asapso keprek thekdam longlo. Labangso pen ajoksi labangso alam arjan nanglitum aphan pachiniji pusi neli selam ikchom. Lake prekjak neli kethekdam long abang ke isi abang ke lahenlo, alanglitum kirton mate kardom ahut so-arlo atum lapuson aning chepaklang-et titi. Lapen pupe charvak lok titi chot ho. Anke ari pine pu paklem ahut setame labangso aning theklok pusitame monit atum chingnek choche lapen chedindet. Ilitum India along ke chipudet, chejongdet, chedindet ke mati di. Setame halabangso adhorom abang ke theklong-et setame chedindet. Kopi adhorom atum lone. Lapen soni abang ke thengparpan si latum angthek kachibi. Setame latum Jisu Khristo aphan le kekroi kali. Kopi adhorom atum lone chini ingtungpik, nanglitum angbong pen kachini do putangte neliphan than pachini vektha. Alanglitum mesen manpeng kachipi kadokave ta alanglitum mesen angse kethekdam long ateng pulo tangte. Lapen alanglitum kirton kedo ahut kekan pipine setame alanglitum amethang aniyom aron pensi alanglitum ardom ardi kadokave abang ke langdun mesen la. Setame la aning chepatheklok puta henodak pule neli pudun kali, setame aning chepatheklok puvoiphit setame Arnam ke lahai thek palok palak tangho, peri ing arveng tangho, chingchoi chedet tangho, lahai le Arnam ke kelangji kali. Bonta me Arnam ke aning kekeng lapen aning kangthir si kelangji pu alanglitum chini pame pen ajoksi lahai abang ke alanglitum la-an kopilo kipuji ho, alanglitum la khial chen-o-edet tahai le mane neli kachinidun ateng pulote. Ining le ingthirthe pulo tangte nangli choi peri chi-i pame setame suli ledetji ke mati di. Si ining jongsi ingthir-et pulo tangte chingchoi chedet chepaklang ang pusitame Arnam ke lata ikroi. Lasi ining kangthir henlo akenangsot labangso adhorom aphan kethekdun long pen neli kachini ateng ke. Lasi neli nahok ta labangso ritarlip le kopi adhorom atum ne, kopi ajati atum ne, lapen konat adet lone chinine. Setame neli prekjak masi labangso alam arjan nanglitum aphan tame nangpachiniji mate neli tame nangpachinilo ma nanglitum setame nangthan tha pu ya ta ba. Neli tame adhorom amen abang chinine. Neli kemanghu abang ke lahenlo. Hala aning kepatheklok abang ke neli la-an kemanghu dam athai ave. Hala abang ke lake ining kangthir-et apotlo. Ining ingthir-et pulo tangte lahai kethang alam avedetji ke mati di. Setame neli isi kemanghu dam abang ke hala henlo. Kardom ahem along setame thengparpan si kachibi setame Jisu aphan le kardom kalidet latum. Kopi adhorom atum ne. Kachini abang do putangte pachini vektha neliphan. Lasi labangso alam arjan kevan ke la-anchot, dome thakme, labangso channel aphan nanglitum subscribe tha, kevangjilang apor kopisi neli ke-upload pama nanglitum thekpon longphitpo. Lasi video kevan tame apor doverve. Lasi la kevan an ason pen tame nanglitum kelang pen, kejut pen, like, comment, share tame pini nedet tha. Dome thakme, ajo keme, kardom.